Ullumi juunip 21-ani ukioq 2011-mi inuiattut ullorsiornitsinni sumiiffinni assigiinngitsuni pisimasut tigulaariffigalugit aallakaatitsinissatsinni siulliullugit takusassaqarfigisassavut tassaapput Ilulissani pisut ilaanik eqikkaalluni takusassiaq. Katrine Kruse Carsten Fausgaardilu Ilulissani ullumikkut pisunik malinnaasimanerminit takutitassatut suliaasimasaat siulliullugu takusaqarfigissavarsi. Inuiattut ullorsiorneq malunnartillugu Ilulissani aaqqissuussat ilaat ullumi malinnaavigaavut. Siunip oqaluffiata ataani Ilulissat Katersugaasiviatalu eqqaani nalunaaqutaq 10-erniit assigiinngitsunik takutitsisoqarmat najuuppugut. Aammalu Hotel Arcticip eqqaani Siatsiviup qaani nalunaaqutaq 2-niit pisut ilaannut malinnaalluta. Taakkuali tikitsinnagit kulturimut sunniuteqarsimasumut nersornaasiineq nalunaaqutaq ataatsinut pisoq takoqqaalaariartigu. Meeraallunili illup iluani sulineq nuannarivaa aallullugulu sulisartuuneq piniartuuneq soqutigisarinngilaa. Taamaattumik ataataminik nalligineqartarsimavoq piniartuusinnaanngikkuni angutillu suliassaannik oqimaatsunik sulisinnaanngikkuni inerikkuni qanoq ililluni imminut napatissinnaanissaa. Nersornaaserneqartup inersimasunngorluni sulisartuunermini namminersortunngornissani siunertariuarsimavaa. Sulisartunngornermini nunatsinni suliffiit aqqusaarsimasai itinerusumik maanna oqaluttuarinngikkaluarlutigit eqqaasinnaavarput 1963-imi Ilulissani kaffebari pisiarisimagaa neriniartarfittut imerniartarfittullu atulerlugu. Tamatumalu kingorna illumiuni kioskimik ammaavoq, ullumikkut 92-inik ukioqaraluarluni suli ingerlataminik. Ilalu ataataa ullumikkut inuugaluaruni suliarpassuilu takullugit qanoruna tulluusimarutigissagaluarpaa. Anton Geisler. Ukiut 92-it ingerlaneranni naammassisimasatit amerlaqaat. Quppernerpassuit atuakkiarineqarsinnaagaluarput maannalu piffissaq sivikitsoq atorlugu qulequtaanerusunik taama saqqummiussilaarpunga neriuutigalugu suli ukiorpassuarni akornitsinni maligassiuillutit inooqataanerit ingerlakkumaarit. Inuit taama ittut nunatsinni namminersulerlaami atorfissaqartinneqaqaat qummullu isigineqartariaqarluinnarlutik. Taamaammat Qaasuitsup Kommuniata Ilulissani immikkoortarfiani nersornaat tunniuttagaa ukioq manna Anton Geislerimut tunniuppara, pilluarit. Antuut oqaaseqalaarniarpoq takanna. Oqaaserpassuit atornagit taama pileqarnissani ilumoorsimanngikkaluarpunga. Qujanarsuarlu taamannak iliorneqarnera pillugu. Nersornaaserneqartorlu naapillatsialaarparput. Anton Geisler, kulturimut nersornaasiortakkamik nersornaaserneqarputit, pilluarit. Qujanarsuaq. Qanoq ippa taamannak nersornaaserneqarnerit? Tassa assorsuaq tuppallaralugu qujassutigaara, taama isumaliorsimanngikkaluarpunga taama pineqarumaarlunga. Ullumikkullu qanoq atussamaarpiuk sinnera? Tassa ullumikkut pilersaarutigigaluarparput nunami ingaasarialaassatta tikeraakka ilaalugit. Nalunaaqutaq 10-ernut siunip oqaluffiata ataanit angoqqaanniuttoqartussaagaluarpoq. Ilulissalli saavat iluliaqarpallaaqimmat angoqqaanniunnissaq ullumut allamut nuutsiinnarneqarpoq. Tassa massakkut takusinnaasatit sikualuppassuarnik avatinnguarput ulikkaarpoq, taamaalilluni aalisartut piniartullu peqatigiiffianni suleqatigigatsigu tassani ippassaq misissorsimagami siusungaatsiartumik anillaanniartussaassagami, taamaalilluni sikualuerunnissaanut kinguartikkallarparput, taanna kisianni pinngitsoorani pisussaavoq. Qanoruna sivisutigisumik anillakaanniartoqartussaammat unitsiinnerissi? Una sivisungaatsiartumik anillakaanniarsimagami tassa sikualoqarnermut taamaattumik kinguartinneranut pissutaavoq sivisuallaannginnissaa allanik aamma pisussaqarmat massakkut. Soorlu maanereerutta kalattoortartut pissapput. Taamaalereerutta ataatsinut aamma nersornaasiineq sermermiut eqqaani pissavoq aamma marlunut pisussaqarpoq, aamma unnugu pisussaqarpoq. Assigiinngitsunik tulleriiaakkani peqareerami. Taamaattumik sivisuallaamik maani utaqqissagunik taanna pinerullugu aamma kinguartikkallarparput. Piitannguaq, aliikkusersuisartuuvutit, immaqa aamma massakkut isiginnaartorpassuit isumaqarput sooruna taama kusanartigisutit uniformeqarlutit? Tassa qatserisartuuvunga, stationsvagtiuvunga qatserisarfimmi. Taamaammat qatserisartutut uniformeqarpunga. Ullumikkut aliikkusersuissuit? Unnugu timersortarfimmi aliikkusersuisussaavunga. Suu. Isiginnaartorpassuit takujunnanngilaatit, takutitsilaarusunngilatit massakkut? Suu, massakkut takutitsisinnaanngikkallarpunga. Angoqqaanniunneq unitsiinnarneqarmat pilersaarut malillugu Qajaq Ilulissat isiginnaarianut takutitsipput. Takornarissanit alutorsaatigineqaqalutik. Siunip oqaluffiata ataatungaaniit ingerlaqqilluta Ilulissat katersugaasiviata eqqaani pisut maanna alakkarteriffigilaarpagut. Tassani Ilulissani erinarsoqatigiit tusarnerluinnartumik erinarsorput. Erinarsoreermatalu Ilulissat Kalattuuat 91 kalattoorlutik takutitsipput. Katersugaasiviup eqqaani isiginnaartut ilaat naapipparput. Taanna Aasianni inunngorsimagaluarluni Qullissani peroriartorsimavoq. Aasaq mannalu Qullissanut aasarsioriartornerminut atatillugu maani Ilulissani inuiattut ullorsiornermi pisut malinnaavigai. Assorsuaq alutornarpoq, ataasiarluami ilaalinnginnama. Taava ukiut Danmarkimi najugaqarama, taava ukiut 16-issaat Qullissiarlugu maani Ilulissanut pivugaasiit akueriniarlugu inuiaat ullorsiornerat. Maannamut isiginnaakkatit qanoq igaagit? Assorsuaq alutornartillutik nuanneqaat. Tassa tamakkua maqaasisartakkakka ukiorpassuit ilaajartorfigalugit assorsuaq alutornarput. Inuiattut ullorsiortarnerput ilinnut qanoq isumaqarpa? Uannut isumaqarpoq inuiaat katerisimaarneri, inuit nuannaartut, aliikkusersoqatigiissut. Assorsuaq uannut aamma immersuutaasarput tamaanga tikittarninnut. Tassa Qullissialerputit, Qullissarmiuuit? Tassa Qullissarmiuuvunga, kisianni Aasianni inunngorpunga, pingasuinnarnik ukioqarlunga angajoqqaakka nuunnikuugama Qullissanut. Tassa uanga naatsorsuutisarpunga Qullissarmiuullunga alliartorfigigakkumi. Qanoq sivisutigisumik Qullissaniissuit? Tassa ukiuni kingullerni pensionistinngorama taamanili. eqqarsaatigisarsimavara sivisuumik qutsaniissallunga aamma nuannareqigakku. Soorlu qaammatit marluk pingasut missaanni. Ingrid Burgald Qullissani aasarsiorluarnissaanik kissaapparput. Taamaaleriarluta maanna takusaqarfigissavagut Hotel Arcticip eqqaani Siatsiviup qaani inuiattut ullorsiornermi pisut ilaat. Tamaani piumasut killuutigut ingaasarput, saniatigut aaqqissuussanik assigiinngitsunik aliikkusersorneqarlutik. Tamaani aamma naapipparput ukiut qulit missaat nunatsinni inuiattut ullorsiorsimanani ullumikkut ullorsioqataasoq. Nuannertorujussuuvoq tuppallernartorujussuullunilu alianaaqalunilu. Sumiuna inuiattut ullorsiornitta nalaani sumiittarsimagavit peqataasarsimanngitsutit? Nunani allami, Italiamiinnikuugatta sivisulaartorujussuarmik. Italiamiinnernimi qanoq malunnartittarpiuk inuiattut ullorsiornerput? Naamik, imatorsuunngitsoq, immaqa kisima kalaalertaariarama aamma. Uiga ilagiinnarlugu immaqa nereqatigiilaaginnarluta. Ullumikkut misigisarnik suna nuannernersaasutut isigiviuk? Suna tamaat tassanngaannariataarnera. Pilersaarusiornikuunngikkaluarama. Asuli illoqarfimmi angalaalaaginnarlunga takusassarsiulaaginnarlunga. Tassanngaannarujussuaq taanna nunamukariataarluta. Nuannersorujussuuvoq. Siatsiviup qaani aaqqissuussaq isiginnaartunit alutorineqarluartoq naggasiutigalugu takusaqarfigilaassavarput. Tassa qimussersaq qimmit ingerlavissalerlugit ilaasortaminut unammisitsimmat. Assit namminneq oqaluttuariarlik. Aavi! Kissartanngorpoq! Tamatta isigisinnaasarput, tassa aamma tikilluaqquarput maani, qanorsuaq qimmilersaarusukkuuniaqqaluartaaq. Qeqqa! Tamatta tapersikkamitsigut. Ilulissani ullumikkut pisut ilaat tamakkuupput. Tullinnguullugu Sisimiuni inuiattut ullorsiornermi pisunik takusaqalaassuugut. Inuiattut ullorsiorneq Sisimiuni ullaaq qulingiluanut aallartippoq kommunip allaffiata saavani. Tassani katersuunneq ullaaq toqqaannartumik TV-kkut aallakaatinneqareermat tassani pisimasut qaangilaaginnarlutigit Sisimiut oqaluffiannut ingerlaqqaassaagut. Kommunimmi allaffiata saavaniittoqareermat innuttaasut assukkersorsimasut oqaluffimmukaapput. Ileqquusoq malillugu oqaluffik inoqarluartillugu qulininngaanniit naalagiaqatigiittoqarpoq. Palasi Oline Berthelsen oqaluussisoralugu ilagiit ullorsiortut pilluaqquneqarput. Ilaqutariillu arlariit ullumikkut kuisitsipput. Nukappiaraq siulliulluni kuineqarluni, kingornalu niviarsiaraq aamma kuineqarluni. Inuiattut ullorsiorneq Sisimiuni ullaap tungaani nalliussineqaraangat ileqqut atuutilersimasut ingerlanneqartarput. Naalagiaqatigiinneq naammassigaangat imaatigut ajunaarsimasut ataqqiniarlugit eqqaassutissaq oqaluffiup silataaniittoq Kransimik naasortalerneqaqqaartarpoq. Ullumikkullu naasortaliisuuvoq SAAP-meersoq Ulloriaq Olsen. Taavalu ataqqiniarneqartut tussiarfigineqarput. Tussiut naammat peqatigiiffiit katingatilisartut ataqqinninnerminnik takutitsipput. Oqaluffimminngaanniit iliveqarfiup tungaanut ingerlaaqatigiittoqarpoq. iliveqarfimmullu apuukkamik ileqquusoq malillugu toqukkut qimagussimasut ataqqiniarlugit naasortaliisoqarpoq tussiaqatigiittoqarlunilu. Ullup qeqqaniit timersortarfimmi kissartullertoqarpoq katerisimaartoqarlunilu. Tassanili pisut aallartinngilaataani timersortarfiup silataani inuit katersuupput. Tassa Timersoqatigiiffik SAK ukioq manna januaarip aallaqqaataani 60-iliisoq. Assammik arsartartut immikkoortortaqarfianniit ujararujussuarmik qiperuukkamik tunissuteqarfigineqarmat. Ujararujussuaq qiperuisartup Asiamiup Jens Kielsenip suliarisimavaa. Timersoqatigiiffiullu siulittaasua Søren Alaufesen oqaaseqarpoq. Meeqqallu timersortartut allunaasami nusutsisoralugit qiperuugarujussuaq ulerneqarpoq. Isumassarsiaq ukiut 60-inngortorsiornissamut tunngatillugu annikitsunngooqqaaraluarpoq siullermik kanngussak taavalu bronzemik flaginnguamik eqqarsaqqaaraluarpoq. Alliartorluni aamma taanna suliaqartoq suleqatikkuminarnermik Asiamioq qiperuisartoq, ulaqqanik qiperuisartorsuaq. Taamaalilluni massakkut isikkussanik tiguaa piffissap sivikitsup iluinnaani. Isumaqatigiinnerani peqqaarpoq oktoberimi 2010-mi. Taamaalilluni oqitsuararsuarmik ingerlavoq. Karoline, taava qanoq iluseqarnissaa qanoq eqqartorpisiuk? Taanna eqqumiitsuliortoq piumaffigiinnarparput nammineq isumanik atussagaa, isumassarsiussasoq nammineq uagut aalajanginngilarput qanoq ittuussanersoq. Oqinnerussammat tassunga suliarinnittussappat. Kisianni iluseqarpoq soorlu pakassummittuunnguatsiarpoq kukkunngikkuma. Tassa iluseqarpoq assigiinngitsuupput arsartut, assamik paarisaq taavalu pissittoq qanga, timersuutit taakku aamma atorpai. Isaja, timersortartoq soorunami takutinniarsimavarsi, taannartaa pingaaruteqarsimagunarpoq sanatinnerani takutinniassallugu. Suu tassa pisussaaffilerparput taanna eqqumiitsuliortuunini atussagaa taavalu kissaateqaannarpugut massakkutut isikkuni isikkorissagaa qujanartumillu isumarput eqqorlugu suliaqarsimavoq. Portungaatsiarpoq, qanoruna portutigisoq? 2 meter 60-iuvoq, tassa isumaqatigiinneranera tunngavik aallarteqqaarneri 1,5 meteri sanimullu 1 meteriinnaasussaagaluarpoq attaveqatigiittarnitsigut, tassa isikkussani isikkorivaa innarlinngiinnarsimagamiuk ujaqqap ilusia atuinnarsimagamiuk. Qanoruna oqimaatsigisoq? 8 tonsimik oqimaassuseqarpoq. Kakammi. Karo, meeqqat taavalu ilaatigut aamma inersimasuunnguatsiarput peqataatillugit uleersitippasi. Taanna qanoq meeqqanut isumaqarpa? Tassa una tunniussarput, meeqqat assammik arsarnermi immikkoortortaqarfianinngaanniit tunniussaagami SAK nalliuttorsiornerani. Taava meeqqat taakkua atorluarusuppagut tunniussinermut takutinniarlugu meeqqat immikkoortortaqarfianinngaanneersoq. Pilluaritsi tunissuteqarnissinni SAK-llu 60-iliinerat. Qujanarsuaq. Timersoqatigiiffiup SAK-p siulittaasua Søren Alaufesen. Pilluaritsi ukioq manna 60-iliinissinni. Qujanaq. Qanoq misigisimavisi maannakkut immikkoortortaqarfissi eqqaassutissaassannguamik imaluunniit qiperukkami tunimmasi taama angitigisumik? Tassa soorunami assorsuaq nuannaarutigivarput taamatut tunissuteqarmata, tassa ukioq manna 60-inngortorsiornitsinni atatillugu, arlaatigut suliaqarsimallutik taamatut ujaqqamik qiperukkamik tunimmatigik, tassa timersornermut tunngassuteqartumik taavalu SAK-p ukiuni 60-iliineranut allagartalimmik taamatut allagarsersimavaat. Ukiut 60-it kingumut qiviaraanni pisimasoqarfippassuusimassapput timersoqatigiiffimmut. Ullumikkut qanoq SAK inissisimava? Tassa soorunami nalinginnaasumik timersorneq ingerlatarivaa. Tassa oqaatigereerikkattut aamma oqalugiarninnut oqaatigivara SAK tassaaginnanngilaq timersornermut tunngasunik aamma sammisaqartoq, qanga aallarteqqaarsimalerfiata nalaani aammalu ukiut arlalissut ingerlaneranni Sisimiuni innuttaasut ullumikkut ingerlanerannut ilaatigut sunniutilimmik aamma suliaqartarsimapput assigiinngitsorpassuarnik, maannakkut piusunik. Pilluaritsi inuiattullu ullorsiornermi aamma pilluarit. Qujan. SAK-p tunissutisiaa uleerneqareermat innuttaasut timersortarfimmi kaffisoqatigiipput aliikkusersorneqarlutillu. Silap sialualaarnera pissutigalugu ullumikkut Sisimiuni pisussat silami ingerlanneqartussaagaluit illup iluanut tamarmik nuunneqarput. Timersortarfimmi pisut aallarnerlugit kommunip sunngiffimmi pisortaa Falik Kleist guitarertoralugu SAK-p erinarsuutaa nuannivissumik erinarsorneqarpoq. Kaffillernerup nalaani ileqquusarpoq sivisunngikkaluami oqalugiartitsisoqartarluni. Ullumikkut oqalugiartuuvoq HTX-imi ilinniartoq Ulloriaq Knudsen. Taassuma oqalugiarnermini eqqartorpaa nunatta ukiuni makkunani namminersortunngorsimalluni ineriartornerata pingaaruteqassusia. Pisuussutit uumaatsut sammineqaleruttorfianni inuusuttut ilinniarluarsimasuunissaat pingaaruteqartoq tusarnaartunut oqaatigaa. Inuusuttullu tamaasa kaammattorpai ilinniagaqaqqullugit, tamarmik sumilluunniit ilinniagaqarsimagaluarunik atorfissaqarmata. Ualip ingerlanerani tusarnaartitsinerit aallarnerlugit erinarsoqatigiit pingasut, tassa Noqarteq, Sikkersut aamma Erinaq ataatsimoorlutik erinarsoqatigiipput. Timersortarfimmi isersimasunut ilaapput takornariat arlalippaalussuit, umiarsuarmut takornariartaammut ilaallutik ullumikkut Sisimiuniittut. Scenemi tusarnaartitsisussat tulleriiaarnerini nipilersortartoq nalunngilluagarput Peter Enoksen akunniliilluni pattagiarujoortarpoq. Appisimaarneratalu ilaani takornariat danskit utoqqasaat erinnamik ilisarsilluarsimallutik aamma nuannateqataarujoorput. Ualip ingerlanerani erinarsortut, nipilersortut aliikkusersuisullu timersortarfimmi malittarineqarujoorput. Sisimiuni takusassat suli ilaqakutsoorsinnaagaluartut aallakaatitap matuma katerneqarnissaa pissutigalugu takusassat tamaanga killeqarput. Taavalu kingulliullugit takusinnaavasi Nuummi ullumikkut pisimasunit tigulaakkat aallarniutigineqassaarlu kulturikkut malunnaatilimmik suliniuteqartunut nersornaasiineq. Sisimiuninngaanniit qujanaq, tamassilu ullorsiornitsinni pilluaritsi. Nuannaarutigaara oqaatigissallugu Naalakkersuisut ukioq manna kulturikkut suliniuteqarluartutut nersorneqartussatullu Frederik Christensen, Kunngi, aamma Makka Kleist toqqarsimammatigit. Tassa soorlu oqaatigineqartoq kulturikkut suliniuteqarluarsimasumut nersornaat ukioq manna inunnut marlunnut tunniunneqarpoq. Kultureqarnermut naalakkersuisoq Mimi Karlsen nersornaaserneqartut pillugit saqqummiussinermini ilaatigut ima oqaaseqarpoq. Nersornaaserneqartussaq siulleq tassaavoq eqqumiitsuliortoq tamatigoortoq. Imaannaanngitsoq ukiorpassuarnilu qalipakkanik assilialiortarnermigut ilisimaneqarlualersimasoq. Nammineq suliaminik arlaleriarluni saqqummersitsisarsimavoq. Aamma allat peqatigalugit nunatsinni nunanilu allani saqqummersitsisarluni. Suliakkiutinik kusanasaakkanik suliaqartarpoq titartagartalersuisarlunilu, soorlu atuakkanik aamma allagartarsualianik juullip nipitittagaanik kiisalu suliffeqarfiit ilisarnaataannik. Inuup anersaakkat suliaqartut nammineq anguniagaanngikkaluarpaa nersorneqarnissaq. Inuiaqatigiit siuttui pisussaatit misigisimappata inuup anersaakkat pinnguisaminnik suliaqartoq nersussallugu. Taava taamaaliorlik. Nalunngilara taama pineqarneq allamik akissutissaqanngimmat. Qujanaq. Kulturikkut suliaqartuulluni nunatsinni atukkat eqqarsaatigalugit Frederik Christensen qanoq isummersortarnersoq aperaarput. Tassami ukiut 23 matuma siorna eqqarsaatigissagat massakkut periarfissat amerlanerupput. Aamma saqqummerniarneq ajornannginnerusut. Nersornaaserneqartup aappaa tassaavoq Mac Kleist, taanna pillugu naalakkersuisuni ilaasortaq Mimi Karlsen oqalugiarami ilaatigut oqaatsit makku anippai. Ilinniartitsisutut isiginnaartitsisartutullu sulinermini kalaallisut oqaatsitta atorneqarnerat ilisimanerulerneqarnissaallu pingaartittuarpai. Ilinniartitsisuunermini aammalu isiginnaartitsinermut atatillugu suliaqartarnermigut meeqqat massakkut inuusuttunngortut kalaallisut oqalulluarsinnaalersimanerat annertuumik sunniuteqarfigisimavaa. Kulturikkut suliaqartut nersornaaserneqartup aappaa Mac Kleist suliniuteqarluarsimasutut oqalugiaami oqaatigineqarpoq. Kulturikkut suliaqartut pitsaanerusumik atugaqalernissaat anguniarlugu noqqaassuteqarlutik saqqummertartut akornanni Mac Kleist malunnaateqarnerit ilagaat atugassaqartitaasut isumalluarnarnerulersimanerlutik. Tassa inatsisitaat assorujorujorujussuaq, neriup annertooq takkuppoq, qularnaranilu ukiuni qanittuni isiginnaartitsinermut pissutsit atukkagullu pitsanngorujussuassasut taamatut oqaatigiinnaraanni ila, taavalu aamma isiginnaartitsinermut ilinniarfittaartussaalluta taanna uanga qilanaarinerpaallugu oqaatigiinnarsinnaavara. Aamma taanna kissaatiginikuugatsigu ukiorpassuit uangalu suaartartunut ilaasarnikuullunga assut. Kulturikkut nersornaasiinerup saniatigut suleqaterput Aannguaq Nielsen Nuummi pisut ilaanik takusinniaasimavoq. Aap, ullumi innuttaasunik qalipaatitsigatta amisuni. Tassa innuttaasut, qanormaanna, innuttaasut 16.000-inngornerput malunnartinniarlugu borgmesterip kissaatigigamiuk ima innuttaasut qalipaasilaassallugit tassani uummatip tillernera. Taava innuttaasut uummataasaliortikkiartorpagut qalipaarrapput. Kusanartorujorujussuarmik qalipaajartorput. Tassa ullumi aqqanerninngaanniit ataatsimut ingerlavoq. Tassa ullaaq iteratta nereriarluta kolonihavnimut qamutilittartunukarpugut, taava takananiisinnarluta nereqqilaariarluta ammukaqqippugut amisunut, tassa illoqarfiup qeqqani uummataasaliortitsisuni peqataavugut, taavalu illoqarfiup qeqqani aamma arsaatut isiginnaallatsiarallit inuussivimmukariarluta maannakkut tassa nerisassat nassarlugit maanga aana illuata eqqaanut oqqummut pilluta nererujoorpugut ilaquttat ilagalugit. qanormaanga tuniniaajartorpugut. Assavaminngaanniit. Taava uanga tuniniartarpakka ujaqqat, Kalaallit Nunaat tamakkerlugu ujaqqat silillugit. Taavalu assigiinngitsukkuut taava tajarutit, sapangaaqqat, assigiinngitsorpassuarnik sanasarpunga ilai maangaatinnginnakkit. Naleqqunnerusorisakkit nassartarpakka. Nassarpakka maannakkut. Nuummi ullumikkut pisut taamatut takusaqarfigilaariatsigit piffissap sinnerini kulturikkut nersornaasiinermut atatillugu erinarsoqatigiit erinarsorneranit immiussat takussavagut, taakku sumiiffiit ilaanniit assilitillattaarlugit. Unnussiorluarisi. massakkut.